Minu aasta pärl oli see, kui ma sain teada, et ei pea enam järgmisel nädalal kooli minema. See oli kirjeldamatu rõõm, kuid see kestis vaid nädala. Peale seda mõissin, milline põrgu see koduõppe on. Oleme laste õppimisele kogu aeg kaasa elanud. Kuid nüüd kaugõppes veel eriti. Kui pikalt edasi lükatud töö või ülesanne lõpuks pähe jääb ja tehtud saab ja õpetaja selle eest 95% tulemuseks paneb, on tõeline võidurõõm ja pidu mitte ainult lapses, vaid terves peres. Jalg muutub kergemaks ja tiivad kasvavad selga, sest suur koorem on langenud. Isegi vanaema helistab, kiidab, õnnitleb. Minu lõppeva kooliaasta kõige meeldejäävam sündmus oli see, et me tõime jõuludeks tuppa 6,5 meetri kõrguse kuusepuu, mida sai teiselt korruselt ehtida. Minu kooliaasta pärl ei ole tavaline. Näiteks, et ma hakkasin kellegagi sõbrustama või mulle väga meeldis mingi moment. Alustuseks tahan öelda, et kui ma läksin Püha Johannese kooli, siis mulle üldse ei meeldinud selles koolis käia. Ma tahtsin tagasi oma eelmisse kooli, sest seal olid kõik minu sõbrad. Umbes 2 kuud hiljem hakkas mulle siin meeldima. Pärast veel 1 kuud ei tahtnud ma oma eelmisse kooli tagasi minna. Minu kooliaasta pärl on selles, et mulle hakkas mu oma kool meeldima. Olen saanud kätte ühe toreda vastuse teisi klassi õpilaselt. Ülesanne oli kuulata muusikat ning kirjutada oma mõtteid selle kohta, mida see muusika väljendab. Vastuseks oli see ütleb, ära anna alla, 8 hüüumärki. Sa saad hakkama, 6 hüüumärki. See mind väga inspireeris. Eriti kui olukord riigis ja maailmas ei olnud pehmelt öeldes hea. On öeldud nii lühidalt ja nii lihtsalt, kuid need sõnad on alati toeks, kui keegi on hädas. Ma olen rõõmus, et meie kool saab uue kodu ja Püha Johannes on meiega. Üks helgemaid hetki on olnud alguses väga tüütuna tundunud uus harjumus käia noortega tööpäevade hommikutel 1,5 tundi terviserajal. Kehalise kasvatuse raames tempokat kõndi või võimimisharjutusi tegemas. Tänu sellel oleme pea esimest korda elanud väga elavalt kaasa kevade puhkemisele. Tekkides just kui ei millestki, jälgides, kuidas ühest külmunud raost saab lopsaka lehestikuga õites oks. Ja kui kiiresti õied kuhtuvad peale puhkemist. Pakkudes silmailu vaid loetud päevad. Vanemaks saades hakkavad aastad tunduma päevadena. Näed korduvalt, kui kiiresti kõik kuhtub, möödub, puhkeb, õilmitseb ja kuhtub taas. Rada on olnud täis ootamatuid kohtumisi loodusega. Meie kaasteelised on olnud lumi, jää, vihm, vaikse heliseva mulinaga ojad, tuul, halm, udu. Pilved, päike, paljud laululinnud oma imelise kõlaga, kits,
oravad, rästik, nastikud, pärnik, põrnikad, suur kivi, mille otsa peaaegu ei saa ronidagi, teod, nälkjad, vihmausid, suur iidne tamm, mille tüve ümbert ei ulatu käed kinni haarama, kõre, vesilik, sisalikud. See on olnud meie selle aasta sisaliku jälg kivil. Olen tänulik, et igal aastal algab kevad uuesti ja uuesti ning minul on privileeg seda näha, jagades neid imelisi hetki oma kallitega. Minul oli kõige parem aeg koolis siis, kui oli sõprusõhtu ja me aarete jahti tegime ja mängisime. Ja kui rahvaste palli mängisime. Kõige parem osa oli siis, kui me sõprusõhtut ette valmistasime ja asju ära peitsime. Pärast sõprusõhtut tuli hea ja tore koju minna. Siis oli alati midagi koju kaasa võtta. Selle aasta märksõna on üllatus oma lapse lauluoskusest. Isadepäeva laul läks südamesse. Aitäh, armas kool, et minu lapses julgust ja enesekindlust aitate luua. Minu pärl on see, et ma sain endale palju uusi sõpru. Loodan, et see pole liiga lühike. No, otsides õiget e-kohtumispaika ei ole avanud nüüd juba kolmanda Google Meeti lingi leidsin, mida otsisin. Sel aastal PJK-s alustanud õpetajate vestlusõhtu akna. Mulle esitati peatselt küsimus mu senise kogemuse kohta. Ma hakkasin siis ilmekalt filosofeerima. Millegi tõttu ühtäkki ei kuulnud enam teiste inimeste virtuaalseid hingetõmbeid ja köhatusi. Ent jätkasin soolokonserti. Korraga kostus interneti avarustest sügavalt eksistentsiaalne küsimus. Taavet, kuhu sa oled sattunud? Õpetaja Reitsakas oli sisenud virtuaalse õpetajate kohvinurga lehele ja Google otsustas, et see on sel hetkel ka minu jaoks tähtsam aken. Peatusin, muigasin, jätkasin õppimist. Tänud elukaardistavate küsimuste eest, kallis kollektiiv. Minu üks lemmik hetk terve aasta jooksul oli jõulupidu, sest seal ma nägin uuesti meie kunagist Matta õpsi. Ta on mulle väga kallis ja ma olen õnnelik, et teda nägin. Ma kallistasin teda ja siis nutsin korraga. Ma arvan, et iga mingi aja tagant on mul alati mingisugune tänulikkuse hetk, kus ma saan aru, kuidas mul on oma eluga vedanud ning kui hea on, et ma ei pea näiteks kartma, et kas ma jään mingi päev söömata või midagi muud. Saadan teile oma pärli. See on armastus looduse vastu. See on mul olnud kogu mu praeguse elu. Kui ma kurvalt, solvunult või vihaselt metsa jooksen, tulen alati tagasi rõõmsa ja õnnelikuna. Metsas leian ma alati rahu. Mulle avaldasid muljet meie uue koolimaja võistlustööd. Minu jaoks oli lausa avastus, kui ilusad need olid. Peaaegu kõik meeldisid mulle nende stiil ja väljanägemine. Olen ka võitjaga rahul ja ootan juba väga suure põnevusega, kuni saan hakata sellises majas koolis käima. Meie õppeaasta pärl oli vaikne jõulupidu, mis oma lihtsuses, vaikuses, siiruses ja südamlikkuses liigutas hingepõhjani. Kuidas lihtsa mõtte, lihtsate vahendite ja ilma sõnadeta on võimalik midagi nii erakordselt meelde jäävat teostada.
Aitäh selle erakordse tunde eest, mida me seal kogesime. Minu jaoks oli selle aasta pärel see, et praegu on koduõppe. Mul on väga hea meel, et olen leidnud ühe ilusa pärli, Püha Johannese kooli. Kvaliteedilt imeline ning sisult aina uuenev ning arenev, positiivseid emotsioone ja üllatusi pakkuv. Pärl ise koosneb veel paljudest pärlitest, kõikidest inimestest, kes siin õpetavad, õpivad ja kasvavad. Iga üks oma kasvamist. Aitäh, et saame olla osa sellest. Minu aasta pärl on see, et mu õde sai ühe aastaseks ja teeb väga palju nalja kogu aeg. Nii et mul on hoopis mitu aasta pärlit. Mina arvan, et minu selle aasta pärl on sõbrapäev. Sellel päeval olid kõik rõõmsad ja kaks minu parimat sõpra tulid mulle pärast kooli külla ja jäid ööseks. Ma olen tänulik, et meie perel läks sellel ajal kõik hästi ja et keegi ei nakatunud COVID-19. Kõige rohkem valmistas mulle rõõmu see, et ma sain teada, et ma saan endale väikese venna juulis. Minu selle aasta pärl oli see, et hakkasin ennast rohkem tundma õppima. Enda tugevusi ja ka nõrkusi. Ja selle käigus sain aru, et saan hakkama igas olukorras.